sorry about that bad, you know, injury thing. But, yeah, my mom's sick at the moment. It's dumb. But, here is the exciting thing. You guys get to join me with Xbox 360. I really want an Xbox One. So yeah, I'm here with you. Dan's off the world. But I got a lesson in front of me. The slide. Woo-hoo. The big thing. Okay, now let's get to it. See you guys in a second. It's not really good to be the youngest in the family. Our youngest? Well, one of the youngest. Okay guys, sorry that took a bit too long, but it's just my light and you. Confused with the controls because I haven't been on the avatar thing for a while. I mean, look at her. Look at her. I don't think if you can see her, but look. Look anyway. Here, oh. Or maybe up the top. You see her? Yeah, she's done. Do you think this is it? Yeah, I think so too. I love what's that look at you guys? I
left cheekbone, left cheekbone, left chin bone. I kind of like the little one. Let's make it. What is that? And then make me big. Let's change my style now. Let's see how this works. Okay. Let me make a little now, let's... I like dress-ups. I like dresses. Guys, I'm going to drop in the telephone. Can you please stop that? Telephone. Sorry about that. I just went to drop it. Do you guys like it? If you do, then I can check in the water. See what that looks like. No. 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 No.
should be a bit better because, sorry. Diamonds is so expensive, so maybe. No, but like trinity is. No. This has been going for 14 minutes and, yeah, 15 seconds. Oh. Going with anything. I like rubies. Because rubies are my, like, my birth ring. So, yeah. I'm gonna end this video here, so, bye!